Хакасшының пазл бин пүткін чаящызынды шақсы қайрыл ұлқылғын жанрының пірсі тақпық бұлша. Анна олғыларлы неміз амғы түсті шетірге пілше. Айтыс марғының ершеткін синелі анзына қайдық шақсы кереші бұлша. Анның артақпықтырның таңдағы чұртызып оларыны әкінжеліс шоғыл. Хакаседағы композиторлар піргізі де бұ керекті шақсы тоқса паршы. Бүл президент грантын ұтып, үшу санығы тақпықтыр шындызын сығарыпсықын. Илік тақпықтың сөстері, тілбістігілері, ноталары пазылған пазат толдырыл чатхана алынжа дискті тенілгін. Андық кенді музыка үгірде шоқта олысқа шапсық пазат шақсы сайық бұлша. Тақпық тіршіндізінің көпсі бізі республиканың аймақтарындағы культура үгірдік учрденелерін жатаратыл барған. Пазағы жылды апрель айға жеттірі композиторлар піргізі паза піршінді темініп саларғы пөкінші. Пазоқ президент грантына. Амды ол 500 санық болар. Че немізінің мұнызы никле болар. Ол азына да елген тоғыс бірай еліп барған. Проект бастырызы біз әнді шарымызын сығарғысығыз бастағы бұ кенді де. Әкінші кендізіне біз күстені біз қалған тақпақтарыны керерге е. Тақпақ тіршіндізін темнері олығы тоғыз. Мұнды қызыларының, қойбыларының, пазы пасқазының толдырылшатқан оңдайлары шетерілер. Олар шонды қайрыл ұлчалар. Хайбри көгілер. Машива оның ұранды Валентина Васильевна арылап ерген Белғылазовая. Сөстерін әштірі сарнабан үнін салып ерген. Аның шоның бәдей қайдеті шоқтызып пірсетпші. Аның сөстерін пілшем я толдыразының. Кем аны сарнан қайдың сұқын. Аннар мен тежіксім ол тоқсты түзәдіп зәге шітірі керекшізі. Хакас шоның кебірлік шаяшызына қынчатқан республика чұртығы жыларына пазы парсы еқтемнелчі. 6 декабрді Кадышевтың адының культуры күнінің олғы залында хайжы эстрады өмізі әзістігі арғызыматып морсымның ойын темніпші. Олғы талантық композиторлар, ыржылар Хакас сарынарына натын әспірергі күстінгінір. Хайдық олар поларылар, көрік жылар постары палы поларылар.